Primeiru-Ministru Xanana la fiar ho relatóriu ONU nian, ne'ebé fó sai katak máfia no kriminozu tama nakonu iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara ida-ne'e iha ámbitu loron datoluk diskusaun ba OJE 2026, iha Parlamentu Nasionál sesta-feira ne'e, hodi hatama preokupasaun husi deputadu sira. Xefe Governu Xanana la fiar ho relatóriu ONU ne'e, tanba ONU rasik moris iha sustentabilidade konflitu nia okos, maibé nasaun ditadura atu hanorin fali Timor-Leste, ne'ebé nasaun demokrasia, nune'e nia konsidera informasaun ONU fó sai ne'e seidauk klaru. Kona fali ba iha máfia ekonomia ninian. Mídia ONU ninian, ONU, ha'u ladún fiar ONU. Ladún fiar tanba ONU ne'e moris nia sustentabilidade ne'e ho konflitus. Uluk ita iha UNTAET, depois mai fali 2006, 2007 ninian, 2005, 4, 5, 6 nian, mai UNPOL, UNPOL, mai polísia husi rai sira ne'ebé ditadura mai hanorin fali ita demokrasia. Mai militár sira husi rai sira ne'ebé la iha liu demokrasia mai impoin fali sira. Ne'ebé ita atu fiar loloos, hanesan mós Covid, informasaun dehan mate barak, mas lae. Ema mate monu iha tasi laran dehan mate Covid. Listrik masa ba hadi'a uma maka mate dehan Covid. Só relatóriu, relatóriu. Ne'ebé informasaun husi ONU ninian be hanesan ne'e, ne'e se ita sira fiar, fiar ba, mas atu ha'u hori uluk kedas ladún fiar sira, tanba ne'e mak ita duni sai lalais de'it sira husi. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres reforsa, kona-ba relatóriu ida-ne'e, ONU tenta atu kontaktu governu Timor-Leste hodi esplika klaru kona-ba informasaun ne'ebé fó sai ne'e. Maibé kuandu halo análize didi'ak kona-ba rezultadu ne'ebé ONU fó sai ne'e, evidénsia la klaru no atu aponta sé. Nune'e Ministériu Interiór kontinua servisu hamutuk ho instituisaun relevante no instituisaun internasionais sira hodi kontinua tau matan ba situasaun refere. Ne'e ha'u hanoin kestaun relatóriu ne'e, ha'u orsida señór Vise-Primeiru-Ministru esplika di'ak liu, maibé ONU mós tenta atu hakarak kontaktu governu Timor atu hakarak esplika kona-ba ida-ne'e. Tanba relatóriu ne'e, kuandu ita haree di'ak, halo análize di'ak, nia la iha evidénsias klaru atu aponta ba sé. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u ko'alia kona-ba ida-ne'e, i kestaun ha'u hanoin katak ami kontinua nafatin servisu hamutuk ho instituisoens relevantes, instituisoens internasionais, atu kontinua nafatin tau matan ba kestaun sira ne'ebé mak mosu iha ne'e. Ne'ebé atu dehan katak la vaza dinheiru, ha'u hanoin ne'e susar uitoan. Tanba kazu de 42 milhões ne'e, husi Singapura mak mai, la iha 45 milhões ne'e. Ita deteta lalais, ita hapara, ita konjela. Oras daudaun ita haruka fila fali. Ne'ebé ha'u hanoin kestaun ida-ne'e ha'u atu esplika de'it tanba ha'u hanoin katak horibainhira liuhusi Komisaun B, SNI, PCIC esplika tiha hotu ona kona-ba saida mak halo durante i prevensaun saida mak ita halo hela. Ida-ne'e ha'u labele temi sai públiku para depois bele fali sai hanesan fali kila-kila para ema uza fali atu bele estraga fali ne'e sistema ne'ebé ita monta atu halo prevensaun. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco tau konfiansa ba ONU, tanba Timor-Leste mós hola parte ona iha Organizasaun Nasoins Unidas, nune'e informasaun ne'ebé sira fó sai klaru ne'e loos duni. Tanba ONU ne'e organizasaun ida ke iha mundu ne'e ita mós pertense laran. Karik ema ida rua balu ne'ebé ke ninian ne'e konkorda ha'u mós, maibé kuandu organizasaun ne'e ita tenke fiar. Tanba dia rede ita-nia parte integrante husi ONU, i nune'e mós ministru interiór mós ha'u rona akompaña katak la fiar ba sira ne'ebé ke mai husi internasionál nian, di'ak liu ita fiar, la fiar kuandu ita justifika fali ho legál buat balu. Ne'ebé ho ne'e mak. Portantu, iha fulan hirak liubá, rezultadu ONU nian fó sai katak, Timor-Leste sai ona fatin ba operasaun máfia, no operasaun kriminozu ba jogu online sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.